Ei, sinä ole, vaatte nyt, Karli. Niin, oota. Oot miten? Okei. Okei. Ja. Siin on värvi peale lembeid. Issan kui haige. Nii lahe. Oppi, okei, see on kõige parem sinipäev üldse. See on sinu aparatuur või? Jah, ise. Ja peres see sinu kõik fotokaid? No nüüd Hansu ja Spender on oma. Aha, enne kasutas sinu oma? Ei, sellise isa, enne see püüli. Ma ei näe, kas see on sul see kala silm sul siin ees või? Jah. Mul oli kogu maailm kala olnud. Aga siis on hea sinimus, on hästi paksu, on hästi
raske ka. Siit ei ole läbi nähagi peaga kui taustast. Et hele sellise värvist on lõpuks üle ja kolla värvist on sinine ikkagi külm on. Ja siis need sümbolid on nagu ka siin nagu see liiva. Sa siin on see kaheksa. No see on nagu, nagu lõpmatus. Mm-hmm. Siis siin nagu nool, siin ikkab see nagu raamat ja täiesti lihtsustatud. Mm-hmm. Ja siis see on nagu tannekuu ja see on nagu veel lihtsustatud. Nagu, et siia mõtlen nagu kasutada neid sümboleid, et mulle hästi palju meeldi see, kuidas sa rääkid sellest nagu aja kasutusest ja kuidas mäletan seda lugu sellest vanast naisest, kes viisid auto ja siis raamat on üldse nagu kirjandus ja kõik see ja siis see autojus et enda on tavaliselt sinu kõiks põhiline mida ma mäletan, et sinult nagu sain et nagu need kõik on selle sisse põhimõttes ja selle säduga või see selle kui ma sellest asja lasin hästi kaua proovida aga ma kõige juhu see kõik mis sõnud siit ja siis ma nagu mõtlesin, et tööseis ma tegelikult alustasin selle tööga hästi kaua mul vahepeal kõrval ja siis ma tegin ta pekka töö vahepeal valmis nii ja siis nagu tundus, et ma kuidagi ei oska edasi minna ainult ma kuidagi, et tahtin valmis ja siis on kõik valmis aga siis ma nagu hakkasin läsin kõik vabaks sellest ja siis hakkin tegema palju vabamalt et ma mõtlen kuidagi äkki põhjendada sellega, et see oli selline humoorikas seitsi juurt et mäletan, kui suudselt palusid laua pealt tuua midagi endal siit see on selline hästi pigem nagu paljus ja siis ma mõtlen, et see tegelikult sobib, et nagu selline heas mõttes sobib kõik see juurt ja väga kõik aga ma mõtlen, kui kohutavad kiirame kas ma võtlen seda viimast, aga viimast näitust? Jah. Jah, sest viimane on fotonäitus seal, eks ole, sinu maani kusagi aastal. Kütta saa. Issan, kes seda nüüd teinud? Ei, meie ei teanud. Sina või? Meie ei teanud. Kuidas sa siia saanud on? Kaane, tule kommenteeri, mis toimub. See on siis minu tuba. Ja ma võtan siit poolt enne. Et siis nüüd on need pandud nii nagu... Ma kautan mulle. Väga sõike elav mulje jääb. Aga mul tuleb... Nüüd sa tahad, et midagi ütleks? Ei, ma ei... Ei, selles mõttes ma olen seal näitan, jah. Ma ei ole istunud. See esimene mulje on küll nagu hästi temperamentne, sõike hoog on sees, kiht sõike põlemine. Siis ma ütleks, et... Tunneks nagu enda ka täitsa ära sealt, et seal mulle jälib see sinine vari hästi. See on kindlasti teist. Ja mingi ennast kõrvalt niimoodi see nurgalt ei näe, aga mille võiks ta tunne ennast ära. Mingi kummaline nagu ära libisin või liikutus või mingi liikumine, mida ma tunnen täitsa ennast endama. Enda poole. Natukes kummaline muie ja siis nihkub ära nagu külg ees. Tunnistan omaks, et seal on mingi elusus seest. Vaat, et sul keeruline värk. Mina ka ei saa aru. Kuule, tule näita lähemalt ka, ega.
closed. Eyes are closed. Eyes are closed. Okay, so. Eyes you can, closed. Yeah, open those now. That's actually the same. I might actually be in love with this painting. Okay, can I take it? No, it was only the right moment for now, at least. That's actually insane. I've actually never been immortalized like that before. That's actually disgustingly insane. Okay, I have to take a snapshot. Where is ego? No, no, you can't. You can't send it though yet. Wait, hold on. See on siis siuke asi, mis võib korraks välja võtta. Ma ei saa juba aru, mis see on. Aga... See kurka, kurka pilt ju. Jah. Ma alguses mõtlesin, et see... Vaatasin, et minu pilt mõtlesin, et selle jaoks sa tahtsinki seal jõusel jaata pilti teha. Ei, ma tegelikult tahtsinki, aga siis ma vaatan, et see pilt on ikka kuidagi rohkem sina või siuke. Okei. Uskumatu reist. Mis see jääb mulle või? Ei, see kahjuks praegu jää. Ei, ma mõtlesin, et see on kahjuks. Äge värk, kõik.